Nah, ini pengetesan back orange. Tadi sudah dipasang. Pengetesan back orange. Nah, ini untuk rem. Untuk rem. Selanjutnya, nah ini mundur. Nah, ini bengkel Pak Iwan. Nah, ini sirine mundur sama direm. Suaranya begini. Mundur sama direm. Ini mundur sama rem. Mundur. Direm. Ya, ini suara direm. Ya, pengetesan dan pemasangan sirine atau back orange selesai.